Enriquece tu español. Test de sinónimos. 30 preguntas difíciles. Primera pregunta. ¿Cuál de las siguientes palabras es sinónima de ardid? Fiebre, linterna, llamarada, treta. Treta. Segunda pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de impávido? Bizco, feo, impasible, vivo. Impasible. Tercera pregunta. ¿Cuál de los siguientes es el sinónimo de delación? Atraso, denuncia, disimulo, silencio. Denuncia. Cuarta pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de vacante? Alto, bebido, ménade, vacío. Ménade. Quinta pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de renal? Dérmico, endocrino, hepático, nefrítico. Nefrítico. Sexta pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de beligerante? Combativo, ruin, siniestro, soldado. Combativo. Séptima pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de afable? Animado, campechano, descortés, silencioso. Campechano. Octava pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de aldaba? Cancionero, estrafalario, picaporte, risueño. Picaporte. Novena pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de espuerta? Cesto, chorro, montón, palada. Cesto. Décima pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de enclenque? Cansado, enfermizo, fuerte, robusto. Enfermizo. Decimoprimera pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de pringue? Calabozo, estropicio, mugre, olor. Mugre. Decimosegunda pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de obtuso? Alcanzado, obeso, perdido, romo. Romo. Decimotercera pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de arquetipo? Cauteloso, disciplinado, modelo, monumento. Modelo. Decimocuarta pregunta. ¿Qué palabra es el sinónimo de orate? Demente, orador, poeta, sacerdote. Demente. Decimoquinta pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de anodino? Ameno, esencial, rectal, sedante. Sedante. Decimosexta pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de garuar? Helar, lloviznar, nevar, tronar. Lloviznar. Decimoséptima pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de énfasis? Intensidad, naturalidad, ritmo, sutileza. Intensidad. Decimoctava pregunta. ¿Qué palabra es el sinónimo de plumbeo? Aburrido, dulce, ligero, plumífero. Aburrido. Decimonovena pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de celada? Emboscada, presa, suelo, techo.
Emboscada. 20ª pregunta. ¿Qué palabra es la sinónima de remedar? Curar. Imitar. Restaurar. Zurcir. Imitar. 21ª pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de acopio? Acumulación. Copia. Corcho. Tapón. Acumulación. 22ª pregunta. ¿Cuál es la palabra sinónima de vermellón? Amarillo. Azul. Rojo. Verde. Rojo. 23ª pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de pecuniario? Adinerado. Contable. Monetario. Salarial. Monetario. 24ª pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de orear? Airear. Calentar. Humedecer. Tostar. Airear. 25ª pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de gabán? Abrigo. Bufanda. Sombrero. Suéter. Abrigo. 26ª pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de disidente? Desdentado. Hablador. Raquítico. Renegado. Renegado. 27ª pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de cavilar? Discurrir. Excavar. Ilusionar. Rehusar. Discurrir. 28ª pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de desleír? Desenredar. Disolver. Fantasear. Sonreír. Disolver. 29ª pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de nubir? Casadera. Pueril. Soltera. Virginal. Casadera. 30ª pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de emético? Abierto. Impermeable. Secreto. Vomitivo. Vomitivo. Esperamos que haya encontrado este test interesante. Si ha sido así, por favor, suscríbase o déjenos un me gusta. No le costará nada y nos ayudaría muchísimo. Muchas gracias por vernos.